Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar Ar Vision hóboror surki. Arkanot Rohingya nái hoi Bormar militariye Rohingya ókkolore zulum goijjé dé hítarare basaibálla kucíc gorér militari cife. Rohingya ókkolore sáñt dedde híyanolla Rohingya ókkole murhai cúkuriya adai gorér Malaysiar Prime Ministerore. Am maincór hoor fiñdi bazarot aiyédde Rohingya ókkolore dóri dóñk lagai thiañ gunárilor fulise. 332 nombor Terongor militari ókkole farat góli zulum gorér Rohingya ókkolore. 34 baror Human Rights Councilor ahérittu samajik tonzim ókkolor boyannoma. Bidecór hóboror surki. 15 dinolla bon gorí raikké Raciyar muhálef partir soddarore. Mosulot Amerikaye hawai hámela gorédde hín buzái dibolla hoiyé Raciyar foreign ministere. Foittó din kúni gorédde hókumotore modot gorér Donald Trumpor idaraye. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Arkanot Bormar militari adde oinno átiyar wala fous ókkole Rohingyar maa boin gura bura beggúnore zulum gorédde hínore Rohingya baade yó insani hókor dhái ókkole adde NGO ókkole sóbut loi uddúa duniyare daháile yó Bormar militariye zulum no goré buli hoi misá hotá hoór. Gelde háilla Bormar razdán Naypyidawt hoittó dui baror militarir din banaiyé dé híbat Min Aung Hlainge decóitta ókkolore hétab gorédde ottót Bormat Rohingya nái, Arkanot militariye zulum no goré buli hoi duniyar muúntu misá hotá hoi militarire basaibólla kucíc gorér. လူမျိုးရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီး တို့နိုင်ငံမှာ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးမရှိဘူးဆိုတာ ကမ္ဘာကိုအသိပေးပြီးဖြစ်တယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာရှိတဲ့ ဘင်္ဂလီများအနေနဲ့ မြန်မာတိုင်းရင်းသားတွေမဟုတ်ဘဲ မြန်မာနိုင်ငံမှာလာရောက်နေထိုင်သူတွေသာဖြစ်တယ်။ 2016 ခုနှစ် အောက်တိုဘာလမှာဖြစ်ပွားခဲ့တဲ့ ဘင်္ဂလီအချို့အကြမ်းဖက်မှုကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ ဒုက္ခသည်တွေကိုအကြောင်းပြုပြီး နိုင်ငံရေးစွက်ဖက်မှုတွေ တွေ့ရမှာဖြစ်တယ်။ Gelde 24 tarikot UN ottu hákikot tuaiyór dhái defeçáibolla fáisala goijjé dé híanore militari cife misá hotá hoódde hían buzá zar. Militari cif Min Aung Hlainge misá hotá hoódde hínore Rohingya ókkole mozbut gorí inkar gorér. Ar Rohingya ókkolore zulum goijjé né no goré hín adde Bormat Rohingya ókkol asé né nái hín dec bidecór komisonore fáisala goittó dibolla Ar Visionor dairektor Muhammod Nure Bormar hókumotor uzu icára gorí hoiyé. Bormar militari adde Aung San Suu Kyi'r namor dimokresir hókumote Rohingya ókkolore hondilla gorí zulum goijjé dé hían duniyair ozana nái. Hókumot uggúaye Rohingya ókkolore endilla gorí zulum gorédde thaimot Rohingyar tuarikot foóilabar Malaysiar hókumot Rohingyar dháke tíyai Rohingya ókkololla abas tulí Bormar hókumotore saf dedde híanolla fura Rohingya koume Malaysiar Prime Minister adde Malaysian ókkolore murhai cúkuriya adai gorér. Malaysiar Prime Ministere Rohingya ókkololla matedde híanot híbar hélaf bout muhálef gorédde híanore yó híbattu sámna gorá forer. Ar híbiye síyasotolla mater hoilé yó híane Malaysiar síyasotot muhálefi adde honó lufsan no gorér, bolke jenosaidor cíkar boinné dé héndilla koum uggúare sáñt dedde buli Ar Visionor Managing Director Muhammod Nure hoiyé. Prime Minister Najibe Rohingya ókkololla matedde híanor zoriya añárattu oinno oinno hókumot ókkolore buzáibolla asan óiye buli Brukor President Mister Tunkin hóde Ziaul Goffare hoiyé. Ar Rohingyar mamala hál ói aiyéfon foijjonto Malaysiaye sáñt dibo dé hían acá gorédde híano zahér goijjé. Fulis ókkole háñs no fiñdi Mongdo thaunot bazar goittó aiyédde Rohingya ókkolore dóri dóñk lagai thiañ gunári lor buli thaunottu Rohingya ekzone hoiyé. 24 tarikor din Rohingya dui zon United Boardingor nisor duanottú bazar gorédde ottót háñssára fulic sair zon ai Rohingya duní zonoré saár duanot golai hóraf manúic loi taallukat asé hoi noiya elzam lagai 6 lak thiañ gunári magi thiañ aníbolla ekzonoré eri diyé. Zibáye foriso maincóttu 1 lak thiañ udár aní duní zonottú suriya foijjé buli hoiyé. Butidong Tamit asé dé 332 nombor Therongor militeri ókkole farat góli morotfuain maiyafuaindóre átlari beziti gorédde adde hosúri sára Rohingya ókkolóre bon gorór buli farattú hoiyé. Gelde 25 tarikor din 232 nombor Therongor militeri hodún farat zai gór ekkánot doraza báñgi góli morotfuain accíl dé hítararé bon gorí maiyafuaindóre átlari beziti goijjé buli yó hoiyé. Bormar hókumote Rohingya ókkolóre zulúm gorí fara furai diyé dé híin, manúic dóri ziyól maijjé dé híin adde áñtiyar dóri maiyafuaindóre burai goijjé dé híin tahakit goríbolla gelde 24 tarikor din UN or hákikot tuwaiyar dái zolti Arkanot de feçáibar fáisala goijjé dé híanoré Forum Asia, ISHR adde oinno NGO ókkole estekbal gorí jomúri boyannama niyalaiyé dé híanoré Forum Asiar websaitot tuillé. Hákikot tuwaiyar dái híbaré Bormar hókumote sáñt di zaibo dé hían NGO ókkole acá gorédde híano leikké. Bidecór hóbor. Raciyar muhálef partir lidare entezam gorí protest gorédde októt hókumote híbaré gereftar gorí 15 dinolla ziyól maijjé. Moskót protest gorédde októt gereftar gorí ek din baade híbaré eri dibolla European Unione Raciyar hókumotoré aros goijjé. Lekin ehón foijjonto Raciyar hókumote híanor juwab no de. E macór 17 tarik lóti Amerikaye soladde fous ókkole Mosulot ozdirani hámla gorí aam manúic mari féladde hían Amerikattú buzá diya foribó buli Raciyar foreign ministeriye gelda hailla hoiyé. Hoek dinor bútore Amerikaye háwaye hámla gorónor zoriya 500or uore aam maincór zan giyé buli insáni hókor dái ókkole hoiyé. Folostinir zaga kobza gorí Israile hókumot banai nizor decót Folostini ókkolóre begór banai foitti din kún gorédde Israiloré Amerikar presidente amfam modot gorédde híanolla Israilor Prime Minister Netanyahuye Donald Trumpor idararé cúkuriya adai goijjé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.